الحمد لله ونهنئكم بهذا المجلس المبارك الذي يرتجى منه تطفو ثمار مباركة. Limpah puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang aku mengharapkan munculnya keberkahan dan kemuliaan dari kehadiran kalian di tempat ini. أول هذه الثمار أن أحدكم يرجع بصلة أقوى بالله تعالى من الصلة التي وصل بها. Satu yang pertama dari yang kalian akan dapatkan adalah semakin kuatnya hubungan kalian dengan Allah sejak sebelum kalian datang ke sini, dan setelah kalian dari sini hubungan kalian akan lebih kuat dengan Allah Subhanahu wa taala. ويتجدد هذا في كل مرة يجي. Dan hal seperti ini akan terus datang kepadamu setiap kali kehadiranmu ke tempat ini. وإن الله لا يمل حتى تملوا كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Dan sungguh Allah tidak akan pernah bosan sampai kalian sendiri yang bosan, dan Allah tidak akan pernah bosan melimpahkan kepadamu. وما تعبد مجالس الخير في بلده إلا وكانت لها آثار كبيرة على أهل البلدة من جهة المستجيبين وأصحاب النيات الصالحة وصول خيرها إليهم. Dan tiadalah diadakan suatu majlis yang padanya terdapat kemuliaan-kemuliaan terkecuali membawa bekas yang jelas bagi wilayah sekitar dan bagi alam sekitar, karena keberkahan orang-orang yang hadir di antara yang berniat ikhlas dan orang-orang yang beriman dan saleh. ومن جهة المعرضين ما يحصل من شدة الحسرة عليهم إذا رأوا مثوبات الله وعطاءاته لأهل المجالس الصالحة. Dan merupakan hal yang merupakan iri dan dengki ataupun suatu hal yang sangat-sangat disesali bagi orang-orang yang sangat merugi jika bila mereka melihat apa yang ditumpahkan Allah dari anugerah yang diberikan Allah bagi ahlul majlis ini. وفي الحديث أشد الناس حسرة يوم القيامة من أمكنه طلب العلم فلم يطلبه. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa orang yang paling merugi di hari kiamat adalah yang memungkinkan bagi mereka atau ada waktu untuk mencari ilmu namun mereka menghindarinya. ويتحقق هذا في حق المعرض ومن ساءت نيته ومن لا حسرة في قلبه على حضور المجلس. Dan merupakan bentuk kerugian yang besar adalah jika ada di dalam hatinya keinginan untuk meninggalkan kehadiran di majelis ini atau tidak mencintai untuk hadir di majelis-majelis. Wa ahlul jannah fil jannah lahum mujalasatun wa minha min ata'illah wa na'imih mujalasatun ma'a sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan para penduduk surga mempunyai tempat-tempat atau majelis-majelis yang mereka itu akan berduduk dan majelis bersama orang-orang mulia, di antaranya bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kan fi dunya akthar hirsan ala hudur majalisihi wa majalisuhu hiya majalis irthi majalis al-ilm wal dhikr lillah tabaraka wa ta'ala. Man kan ahras ala hudurha fi dunya wa akthar nasiban minha falahu fil jannah nasibun akthar min mujalasati hadzal nabiy al-mustafa. Barang siapa yang dalam kehidupan dunia sangat-sangat menjaga dan peduli untuk hadir di majelis-majelis Rasulullah, majelis ta'lim, majelis zikir, dan majelis-majelis yang menuntut kepada ketaatan kepada Allah, maka akan lebih banyak lagi dia duduk bersama Rasulullah di yaumul qiyamah di dalam surga. Wal jalsatul wahidah ma'a Rasulillah la yusawiha badlur ruh wala badlud dunya bima fiha. Dan sekalinya duduk kita di majelis bersama Nabi Muhammad SAW tidak akan pernah bisa dibayar dengan pengorbanan dunia dan ruh dan segala-galanya. Ya fawza'in satatasharraf bi ru'yat dzakal wajh. Wahai kalian yang beruntung yang akan mendapatkan kemuliaan memandang wajah beliau sallallahu alaihi wasallam. Ya fawza udhnin tatasharraf bi sama'i sawtih. Wahai betapa beruntungnya mata yang akan melihat indahnya wajah beliau dan telinga yang mendengar ucapan dan suara beliau sallallahu alaihi wasallam. Ya fawza yadin tusafihu kafara syarifah. Betapa beruntungnya telapak tangan yang akan menyalami tangan beliau yang suci. Ya sa'adata lisanin yudhan laha an tukhatibahu mubashara.
Betapa beruntungnya lidah yang diizinkan berbicara langsung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلولا جروحك لحظة من ابتسامته وهو يقابل المحبوبين لهمت شوقا إلى ذاك المنظر. لو لاحت لروحك لحظة من ابتسامته وهو يقابل المحبوبين لهامت روحك شوقا إلى ذاك اللقاء. Bila kau mengetahui bagaimana satu saja pandangan kasih sayangnya yang melirik ke wajahmu di hadapan orang-orang yang dicintainya, kau akan tenggelam dalam kerinduan seumur hidupmu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وفي خبره قد قال فيما سمعتم الويل لمن ذكرني يوم القيامة. Telah kita dengar kabar, celakalah orang yang tidak melihat wajahku, kata Rasul di hari kiamat. ومن أقربكم إليه من كان إذا حضر المجلس تحسر على من لم يحضر وود أن يحضروا وبذل جهده في حضوره. Dan orang yang sangat disayangi oleh beliau dan dimuliakan oleh beliau sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang setelah ia hadir di majelis, ia merasa ingin mengajak teman dan kerabatnya untuk ikut hadir bersama kemuliaan yang ada di majelis. لأن حرصه على ذلك دليل على أن سر الرحمة فاض إلى قلبه من حضرة المصطفى. Karena kepeduliannya terhadap saudaranya dan kerabatnya merupakan bentuk dalil yang menjelaskan ia memiliki aliran rahmat dari kemuliaan kasih sayang Nabi Muhammad SAW terhadap umatnya. والحق تعالى لم يجعل في قلب رحمة بخلقه أكرم مما جعل في قلب سيد خلقه. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan banyak rahmat di dalam jiwa hamba-hambanya. Akan tetapi tidak ada rahmat yang lebih indah dan mulia diciptakan Allah pada jiwa setiap hambanya melebihi jiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لذلك قال النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Dan sebab itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman, sungguh Nabi itu lebih aula, lebih patut didahulukan dari semua orang mukmin dari diri mereka sendiri. لما كانت الصلة به تقتضي فيضان الرحمة إلى القلب قال وأزواجه أمهاتهم. Dan ketika rahasia kemuliaan itu mengalir pada diri beliau, maka Allah Subhanahu wa taala mengalirkan kepada hamba-hambanya yang lain, bukan hanya kepada beliau, dengan menyambungkannya dengan ayat wa azwajuhum ummahatuhum, yaitu istri-istri beliau adalah ibunda bagi orang-orang mukminin. فأي امرأة تشرفت بعقد على سيد المرسلين ودخلت في دائرة أزواجه صارت في مقام الأمومة لكل من آمن بالله إلى يوم القيامة. أي امرأة ظفرت بعقد النكاح مع سيدنا النبي محمد تحولت بالاتصال إليه إلى مقام أمومة لكل من يؤمن بالله إلى يوم القيامة. Maka dengan derajat mulia bagi istri-istri Rasulullah SAW ini, beliau menyampaikan seorang wanita atau wanita yang dinikahi oleh Rasul menjadi istri beliau, maka ia telah terlibat atas seluruh kemuliaan mukminin mukminat, karena ia telah menjadi ibunda bagi seluruh mukminin dengan pernikahannya dengan Rasulullah SAW. والمؤمنون على قدر إيمانهم يشعرون بأمومة هؤلاء الأزواج ولذا يصلون عليهم في كل صلاة. Oleh sebab itu hadirin hadirat orang-orang mukminin dan mukminat yang mengetahui kemuliaan ini, maka mereka terus mencintai dan memuliakan pula para istri-istri Rasul sallallahu alaihi wasallam, hingga di dalam salatnya mereka menambahkan salawat kepada istri-istri Rasul, yaitu wa azwajuhu. وعلى قدر الإيمان تشعر بأن أولى بك من نفسك. Dan merupakan bentuk iman ketika engkau merasakan Rasul sallallahu alaihi wasallam lebih mulia darimu.
يبين لنا هذا ما قال سيدنا سعد بن معاذ رضي الله تبارك وتعالى عنه وهو في طريقه مع النبي إلى غزوة بدر. Dan ini dijelaskan pula dengan kejadian ketika Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz radhiyallahu anhu yang berjalan bersama beliau menuju perang Badar. Kana al-ansar ahadu fil 'aqabah fi Mina an yansuruhu wa yahmunahu ma yahmun min anfusihim bi syart an yakun fi al-Madinah al-Munawwarah. Falamma kharaja ila Badr arad an yanzur madha fi qulubihim فأخذ يقول أشيروا علي أيها الناس. Maka ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam sebelum berangkat ke peperangan Badar, beliau merasa ingin tahu apa yang ada pada hati kaum Ansar, karena mereka telah berjanji akan selalu menjaga Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau Rasul berada di wilayah mereka. Tapi belum ada kesaksian ataupun kesanggupan apakah mereka akan turut bersama Rasul keluar dari Madinah untuk bersama berperang Badar. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata, coba berikan aku ucapan atau beri aku musyawarah atau beri aku pendapat tentang peperangan Badar. تكلم سيدنا أبو بكر فأحسن المقال وتكلم سيدنا عمر فأحسن المقال والنبي يكرر أشيروا علي أيها الناس. فقام المقداد بن الأسود وقال يا رسول الله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل موسى اذهب أنت وربك فقاتل إننا هنا قاعدون ولكن نقول اذهب أنت وربك فقاتل فإنا معكما مقاتلون والله لنقاتلن بين يديك وعن يمينك وعن شمالك ومن خلفك يا رسول الله. Maka ketika Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menyampaikan mau'izahnya dengan sebaik-baiknya, lalu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menyampaikan mau'izah, dan setelah itu Rasul masih meminta mereka kaum Ansar untuk menyampaikan pendapat. Maka berkatalah Miqdad radhiyallahu anhu, wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, berangkatlah, kami akan bersamamu dan kami akan mengikutimu, dan kami tidak akan berkata sebagaimana orang-orang Yahudi yang berkata kepada Nabi Musa, pergilah engkau wahai Musa berperang bersama Tuhanmu, kami akan duduk di sini untuk tidak ikut, hanya menonton saja, tapi kami akan terjun, kami bersamamu dan bersama Allah Subhanahu wa taala, bersamamu dalam dari kananmu, kirimu dan depanmu dan belakangmu, kami akan terus melindungimu dan bersamamu. ففرح منه ودعا له بخير وأعاد الكلمة أشيروا علي أيها الناس. Beliau sallallahu alaihi wasallam bergembira dan memuji Miqdad radhiyallahu anhu dan mendoakannya dengan kebaikan. Tetapi beliau masih bertanya, "Ayo berikan aku pendapat wahai yang lain." كان كثير من الصحابة يربطون سيدنا المقداد على مقالته هذه وباستبشار النبي بها ويودون أنهم أهل هذا الموقف. Banyak dari para sahabat ketika setelah Miqdad radhiyallahu anhu mengucapkan kalimat ini, sangat banyak dari sahabat yang bertamana atau berpikir atau berangan-angan mereka itu akan merupakan orang yang mengucapkan kalimat itu, yaitu bukan Miqdad. Tapi coba kalau kami atau aku yang mengucapkan kalimat itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena banyaknya kegembiraan dan doa beliau kepada Miqdad radhiyallahu anhu. فلما عاد أشيروا علي أيها الناس فطلها سيدنا سعد بن معاذ. Maka ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya lagi, beri aku pendapat, maka berpikirlah Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz radhiyallahu anhu. قال كأنك تعنينا معشر الأنصار يا رسول الله. Seakan-akan yang kau maksud ini adalah kami wahai Rasulullah, yaitu kaum Ansar. قال أجل أي نعم. Rasul berkata, betul, aku menanti pendapat kalian wahai kaum Ansar. فقال هذا الكلام الذي يبين لنا حال من عرف أن النبي أولى به من نفسه. Maka sungguh ucapan ini yang menjelaskan kita dan memberi penjelasan kepada kita bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih mulia dari diri kita dan semua orang mukmin. قال يا رسول الله آمنا بك. Wahai Rasulullah, sungguh kami beriman kepadamu وصدقناك. dan kami membenarkan. وعلمنا أن ما جئت به هو الحق. Dan kami mengetahui bahwa semua yang kau bawa adalah kebenaran. تأمل هذا الكلام. Maka renungkanlah ucapan ini wahai Nabi. يا رسول الله آمنا
Rasulullah, kami beriman kepadamu, وصدقناك kami membenarkanmu, وعلمنا أن ما جئت به هو الحق dan kami betul-betul memahami bahwa yang kau bawa adalah kebenaran. فواصل حبال من شئت واقطع حبال من شئت. Maka akan bersambunglah tali-tali yang kau kehendaki dan terputuslah tali orang-orang yang tidak dikehendaki. وحارب من شئت وسالم من شئت ونحن حرب لمن حاربت وسلم لمن سلمت. Perangilah orang-orang yang kau kehendaki dan sambunglah hubungan dengan orang yang kau kehendaki. Kami tetap bersamamu, memerangi orang yang kau perangi dan mencintai orang yang kau cintai. وخذ من أموالنا ما تشاء واترك منها ما تشاء والذي تأخذ أحب إلينا من الذي تترك. Ambil semua harta kami yang kau inginkan, dan mana yang kau tinggalkan, tinggalkan. Yang ingin kau ambilkan dari harta kami, ambillah, dan yang akan kau tinggallah. Sungguh yang kau tinggalkan, yang kau ambil jauh lebih berhak daripada yang kau tinggalkan. وما نكره أن تلقى بنا عدونا غدا إنا لصدق في الحرب صبر عند اللقاء. Dan hadapilah peperangan esok, kami akan bersamamu. Sungguh akan kau temui kami orang yang bersabar dalam menghadapi hari itu. فوالله لو استعرضت بنا هذا البحر فخضته لخضناه معك. Demi Allah, seandainya engkau ingin kami masuk bersama, engkau melewati samudera dan masuk ke dalamnya, kami akan masuk denganmu bersama. ولو سرت بنا حتى تبلغ إلى برك العماد من الحبشة لسرنا معك ما تخلف منا رجل واحد. Bila kau berjalan menuju ke wilayah Afrika, ke wilayah Habsyah, kami akan ikut bersamamu dan tidak akan tersisa satu pun dari kami. ولقد تخلف عنك أقواما بالمدينة ما نحن بأشد محبة لك منهم ولو علموا أنك تلقى حربا ما تخلفوا عنك. Dan sungguh telah mendahului kami orang-orang yang mencintaimu dari Ahlul Madinah, maka kau tidak akan menemukan kami satu pun lepas dari kemuliaan cinta kepadamu ini. فامضي لما أمرك الله. Maka jalan dan berangkatlah bersama apa-apa yang diperintahkan oleh Allah. فسر وجهه فكأنه قطعة قمر. Maka terlihat gembiralah wajah Rasul sallallahu alaihi wasallam seakan-akan belahan bulan purnama. ما أعجب هذا السرور. Betapa agungnya kemuliaan ini. وهو علامة رضوان العلي الكبير رب العرش العظيم. Dan hal seperti ini merupakan tanda keridhaan Allah SWT yang maha tinggi, maha agung dan maha mulia. يمكن أن يحسبه الواحد منا لو صدق في سر هذه المخاطبة نفسها. Mungkin telah ditawarkan kepada kita kemuliaan dari rahasia ucapan-ucapan ini kepada setiap diri. إذا استشعرت معنا آمنا بك وصدقناك. Bila engkau betul-betul merasakan dalam dirimu bahwa kita telah beriman dan percaya kepada beliau dan benarkan semua yang dibawa oleh beliau, وشهدنا أن ما جئت به هو الحق. dan menyaksikan bahwa tidaklah yang dibawa oleh beliau adalah kebenaran, نحن حرب لمن حربت وسلم لمن سالمت. dan kita akan memerangi siapa yang dibenci oleh beliau, dan kita akan mencintai apa-apa yang dicintai oleh beliau dan disukai oleh beliau. كل أمرك ولو أن ندخل إلى البحار أو نسقط من الجبال مطاع لنا ننفذه. Untuk selalu ingin mengikuti beliau, maka naik ke atas puncak gunung yang tertinggi atau ke lautan ataupun ke lembah, untuk selalu ingin ikut bersama beliau jika kita hidup di masa beliau dan bersama beliau. والصدق في ذلك أن بيوتنا تتنور بنور سنته فلا يبقى فيها مخالف لشريعته. Dan sungguh rumah-rumah kita niatkanlah untuk selalu bercahaya dengan cahaya sunnah beliau, hingga tidak terjadi satupun kemungkaran ataupun perbuatan yang khilaf bertentangan dengan sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam di rumah kita. Niatkanlah demikian. والصادق منا يذهب من هذا الأسبوع فلا يترك الجماعة ولا يترك الوتر ليلة من الليالي إلى الأسبوع الآتي. Dan orang yang betul-betul akan mendapatkan kemuliaan ini, sungguh ketika mereka keluar dari majelis ini, mereka tidak akan meninggalkan sholat berjamaah dan sholat witir di malam hari sampai malam Selasa yang akan datang. ثم يستمر على ذلك يترقب الساعة
Dan di hari-hari itu dalam kehidupan dalam minggu ini sampai yang akan datang, ia terus memikirkan bahwa ia akan berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpinya atau dalam pertemuannya. يحرص على نشر شريعته وعلى تبليغ دعوته. Dan dia pun berniat untuk turut menyebarkan dakwah beliau dan menyebarkan sunnah beliau. ويحرص على نفع أمته. Dan selalu berusaha memelihara untuk menjaga umat Nabi Muhammad SAW. يتصدق على هذا ويساعد هذا. Bersedekah kepada ini dan membantu si fulan dan terus membantu orang-orang. وينصح هذا ويقضي حاجة هذا. Dan memberi nasihat kepada si fulan dan membantu kesulitan si fulan. ومن دام على ذلك إلى الموت كان حاله عند الموت ما قال سيدنا بلال وقرب غدا ألقى الأحبة محمدا وحزبه. Barang siapa yang menjaga yang mengucapkan ini, yang mempesankan ini, maka sungguh ia akan menemui kematiannya dengan sebagaimana ucapan Sayyidina Bilal bin Rabah ketika di sakaratul maut dia tersengal-sengal dan dia ternyata bukan karena sakitnya menahan sakaratul maut, tapi dia berkata, wa taraba, sungguh beruntunglah karena aku akan ada mencapai sakaratul maut. Man yashtari ruyata dzaka al-wajh syarif bi mukhalafat hawa. Adakah di antara kalian yang ingin membeli bertentangan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan berperang dengan Rasul, menentang Rasul dengan من يشتري ابتسامة وجهه الكريم عند النظر بعزمه الصادق على خدمة دعوته. Adakah di antara kalian yang ingin mendapatkan senyumnya sang Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan turut meluaskan dakwah beliau dan sunnah-sunnah beliau? من يشتري مصافحة يده الكريمة بالحرص على كثرة الصلاة والسلام عليه. Adakah di antara kalian yang ingin mendapatkan atau membeli kemuliaan bersalaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat dan salam kepada beliau? وأن لا يصافح بيده امرأة أجنبية وأن لا يمدها إلى محرم الله. Dan agar dia menjaga tangannya untuk tidak bersentuhan dengan wanita yang bukan muhrimnya dan menjaga dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. يصلح الكف للكف الطاهر. Sehingga pantaslah tangannya bersentuhan dengan tangan yang suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ويظفر بذلك الخير الوافر. Maka ia akan mendapatkan dalam hal itu keanugerahan yang sangat besar dan luas. في المقام الرافع الفاخر. Di dalam derajat yang demikian agung dan terbanggakan kekal. كلنا يمكننا ذلك إذا صدقنا. Sungguh semua dari kita akan mampu mendapatkan dan melakukan itu bila kita bersungguh-sungguh. فقولوا للرب يا رب وفقنا. Maka katakanlah kepada Tuhanmu, kami setuju. Ya Rabbi akrimna. Wahai Tuhan kami, muliakanlah kami. Ya Rabbi as'idna. Wahai Tuhan kami, maka angkatlah derajat kami dan muliakan kami. Ya Rabbi haqqaq lana dzalik. Wahai Allah, perbuatlah agar kami mendapatkan itu. Akrim akuffana kullaha bi musafahati sayyidil wujud. Muliakan seluruh telapak tangan kami untuk menyentuh telapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarrif a'yunana bin nazar ila wajhi sahibil maqam al-mahmud. Muliakan tangan, mata dan penglihatan kami untuk memandang wajah yang demikian agungnya Nabi Muhammad. Waj'al majalisana ma'ahu fil jannati min a'la al-majalisi wa aktsariha wa awfaha. Dan jadikanlah majlis-majlis kami akan kami selalu berkumpul bersama beliau di majlis-majlis beliau di surga, di majlis yang paling megah dari seluruh majlis-majlis. Da'unaka fastajib ya Rabb. Kami meminta kepadamu maka kabulkanlah Rabbi. Min ghairi sabiqat adzab wal 'iqab. Dengan tanpa didahului musibah ataupun siksa ataupun kecaman ataupun siksaan sebelumnya. Wala fitnah wala hisab. Tanpa fitnah dan tanpa hisab. Ya Rabbi a'tina hadhihi al-'atiyah. Wahai Tuhan kami, berilah kami pemberian ini. Ya Rabbi akrimna bi hadhihi al-maziyah. Wahai Allah,
permuliakanlah kami dengan anugerah ini. أتشعرون من تخاطبون Tahukah kalian siapa yang kalian ajak bicara? ومن تسألون Siapa yang kalian minta? ومن تدعون Siapa yang kalian mohon? ومن تنادون Dan siapakah yang kalian minta kepadanya? ومن تناجون Siapakah yang kalian bermunajat kepadanya? ومن تكلمون Dan siapakah yang sedang kalian ajak berbicara? ومن ترتجون Dan siapakah yang sedang kalian meminta darinya? وفي كرم من تطمعون Dan kepada siapa kedermawanan siapakah kalian mengharapkan limpahan anugerahnya? وعلى باب من أنتم واقفون Dan di depan pintu anugerah siapa kalian sedang menghadap saat ini? وبعين من أنتم منظورون Dan di dalam pandangan siapa malam ini kalian dilihat? وبين يدي من أنتم حاضرون Dan di hadapan siapa kalian malam ini hadir? إنه الله Innahullah, إنه الله dialah Allah, إنه الله dialah Allah, إنه الله إنه الله الله اذكر اسمه تعالى sebutlah namanya yang maha tinggi. فإنه أعلى اسم Sungguh dialah seagung-agung nama, وأحلى ما نطقت به ألسنكم semulia-mulia yang diucapkan lidahmu. الله Allah, الله أنتم بين يديه kalian di hadapannya, معروضون عليه menghadapnya kelak. وحالكم لا يخفى عليه Keadaan kalian tidak tertutup di hadapannya. ولا ملجأ ولا منجا لكم منه إلا إليه Tiada tempat bagi kalian untuk mencari keselamatan darinya kecuali kepadanya. والفوز كله للمتذللين بين يديه Keberuntungan bagi mereka yang merendahkan diri kepadanya. عزكم في التذلل لله Kemuliaan kalian dan keberhasilan kalian adalah dengan merendahkan diri kepada Allah. فخركم في الافتقار إلى الله Dan kesulitan kalian dan permasalahan dan musibah kalian adalah dengan kesombongan kalian kepada Allah. وهو منكم قريب Dan dia maha dekat kepada kalian, سميع مجيب maha mendengar dan maha menjawab doa dan munajat. أقرب إلى أحدكم من حبل الوريد Dekat dari kalian dari urat leher kalian. إن حبل الوريد عرق متصل بك وسط جسدك Sungguh urat leher itu adalah yang bersambung di dalam tubuh kita. فكم المسافة بينك وبينه Maka berapa jauhnya antara jarak kalian dengan urat leher kalian? هو وسط جسدك Dan itu berada di dalam tubuh kita. حبل الوريد وسط جسدك Dan tali urat leher itu berada di dalam tubuh kalian. والله تعالى ليس قربه كقرب حبل الوريد لكن أقرب من حبل Dan الوريد Allah Subhanahu wa taala jaraknya lebih dekat di dalam tubuh kita dari urat leher kita. استشعر قربه منك Hadirkanlah dan rasakanlah kedekatannya di hadapan kalian. أنت المتباعد عنه بغفلتك وإعراضك Dan sungguh kalian yang selalu menjauh darinya dengan melupakannya dan berbuat kesalahan kepadanya. فأقبل عليه Maka kembalilah kepadanya. واحضر بين يديه Hadirlah di hadapan kemuliaannya. إن عينه ناظرة Sungguh dia kepada kita memandang kita. وسحب فضل ماطرة Dan rahasia kemuliaannya menghujani kita. وبأعلى الحلاوة اذكر اسمه وقل الله Dan dengan semanis-manisnya ucapkan dan keluarkan dari jiwamu ucapan nama agar ia mendengarnya. Ucapan namanya kau ucapkan dengan semanis-manisnya Allah. الله الله الله
فكبر غير الله في قلبك فصف قلبك وقل الله أكبر. Sungguh kekuatan syaitan terus menyeru dan menjatuh kalian-kalian kepada perangkap-perangkapnya. Maka bersihkan dengan munculkan kekuatan dalam jiwamu dengan mengucapkan Allahu Akbar. Hadi saat tasfiyat al-qulub. Ini adalah saatnya penyucian hati. Safi qalbak. Sucikan jiwamu. La kabira siwa Allah. Tiada yang lebih agung dari Allah. Takbirul dunya fi qalbik batil. Semua kemuliaan atas keduniawian di hatimu adalah batil dan sirna. Takbirul madahir kullaha batil. Semua bentuk harta dan semua apa-apa yang ada di dunia ini adalah sirna. Takbiru ma siwa Allah batil. Memuliakan sesuatu selain Allah adalah sirna. Wal haqqu faqat Allahu akbar. Dan yang maha benar hanya satu, yaitu Allah yang maha besar. Safi qalbak. Sucikan jiwamu. Qul Allahu akbar. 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 La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamd. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya Telah selesai majelis ini malam hari ini yang kita telah memuliakan dengan cahaya suci Allah Subhanahu wa taala dengan kehadiran guru mulia kita dan narju sayyidi qurbukum wa tawajjuhukum dan jamaah idhum fi hudurikum wa diyarikum, dan kita semua berharap mohon doa kepada beliau untuk selalu didoakan oleh beliau dan tidak dilupakan oleh beliau dengan kehadiran beliau atau dengan ketidakhadiran beliau. Dan dilanjutkan dengan talqin dzikir oleh Fadilatul Sayyid Al-Habib Ahmad Al-Mahdar Munsib Al-Mahdar Rahimahullah. Jangan digoyang. La ilaha illallah. بقبول العباد وصلاح الاحوال وصلاح الخيام الله تعالى عليكم والعافين في الدين بعد التوبه الذين سواسوا لك يا الله يا الله مكمل الرجال اهل يقين واهل كمال وحق البدر مولى بلاد يحفظنا في الليل من الليل قلوبنا ويسر عيوبنا ويكشف قلوبنا ويسر قلوبنا وغالبنا ولا يسرنا من هذا المحل المبارك الذنوب مغفوره والعيوب مستوره والحاجات مقضيه الدينيه والدنيويه والبرزخيه والاخويه في اهل البريه، وان يحفظنا في انفسنا ويحفظنا في اولادنا ويحفظنا في اموالنا ويحفظنا في اوطاننا ويحفظ هذه البلاد سائر المسلمين شر السلام سبحانه وتعالى، وان نسال سبحانه وتعالى ان يولينا بولاء ويحمينا بحماه ويجعلنا لكم خير حزب المسلمين اولياء. يا الله يا الله يا الله يا من يجعل من يسمحنا سواه، يا من ليس لنا غيره اله انظر بعين رحمه الينا وارفع
كثيرة وعلمناها على هذه النيات وعلى ما نوته وما نبدأ كل منا ورسوله أولا على ما يرضى ورسوله خير الدنيا والآخرة سائلين مدرسين وعلى كل صالح خدمة يرفعه بها وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Jadi